Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Нюргуяна. И как всегда с нами пришли учить якутский язык Света и Алексей. Они учатся в медицинском институте. Үтүө күнүнэн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Наш народ славится гостеприимством. В каждом доме нальют чай с молоком, накроют стол и обязательно на столе будет якутское национальное блюдо оладьи. Так как вы являетесь нашими гостями сегодняшней передачи, я вас угощаю оладушками. Өбүгэлэрбит былыр-былыргыттан бэйэлэрин ыалдьыттарын алаадьылаан көрсөллөрө. Ол курдук эһиги бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара буолар быһыытынан мин эһиэхэ алаадьы бэрсэбин. Сиэн амсайыаххытын сөп. Вам понравилось? Олус минигэс. Какое национальное блюдо якутской кухни вы можете назвать? Кумыс, суорат, оладьи. Оладьи, ага. Индигирка, якутский творог, еджи... Еджеге? Еджеге. Вот, еджеге. А пробовали их? Да. Суорат особенно вкусный. Да? Ага. Он такой слегка кислый, да? Ну, не совсем. Есть фруктовые, сладкие. Ага. Множество очень видов. Угу. Замечательно! И как вы уже догадались, дорогие телезрители, сегодня мы поговорим на тему «Якутское национальное блюдо», а также будем учить отрицательную форму глагола. Сэрэйбиккит курдук күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн саха төрүт аһа диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ туохтуур буолбат халыыбын үөрэтиэхпит. Сегодня мы будем учить такие слова. Итак, поехали. Ас. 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 Пища. Балык. Балык. Рыба. Эт. Эт. Мясо. Үүт. Үүт. Молоко. Сүөгэй. Сүөгэй. Сливки. Суорат. Суорат. Кефир. Иэдьэгэй. Иэдьэгэй. Творог. Ары. Ары. Масло. Тоҥ. Тоҥ. Мерзлый. Иҥэмтэлээх. Иҥэмтэлээх. Иҥ иҥэмтэлээх. Иҥэмтэлээх. Питательный. Минньигэс. Минньигэс. Вкусный. Кымыс. Кымыс. Кумыс. Алаадьы. Алаадьы. Оладьи. Хаан. Хаан. Якутская кровяная колбаса. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Ас – пища, балык – рыба, эт – мясо, үүт – молоко, сүөгэй – сливки, суорат – кефир, иэдьэгэй – творог, арыы – масло, тоҥ – мерзлый, иҥэмтэлээх – питательный, минньигэс, вкусный, кымыс, кумыс, алаадьы, оладьи, хаан, якутская кровяная колбаса. Какие национальные блюда из разных стран вы знаете? Ну, в Италии, например, паста, в США гамбургер, в Японии суши всем известные. В Румынии сармала – это голубцы, завернутые в виноградный лист, обычно готовятся зимой. В Японии это кацудон, это в соевом соусе с чесноком мясо. В Грузии это хачапури, лепешка с сыром или яйцом. В Украине это вареники на моей родине. Ага. А какое ваше любимое блюдо? Любимое блюдо мин французская картошка с любим. Французская картошка? Да. Ага. Света? Мин мировилья салаты сөбүлэбин. Туох халатын? Мировилья, итальянский. Итальянскай бүлүүдэ буолар да? Салгыы күндү көрөөччүлэр бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна туохтуур буолбат халыыбын этиигэ киллэрэн тэттик кэпсэтиилэр рубрикаҕа көрүөҕүҥ эрэ. Далее мы посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении вместе с новыми словами отрицательную форму глагола. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна туохтуур буолбат халыыбын этиигэ сөпкө киллэрэн оонньоон көрдөрүөхпүт. Добрый день, дорогие телезрители! Мы сейчас вам покажем, как правильно использовать отрицательные формы глагола. Ийэм сарсыарда күөрчэх биэрдэ. Үчүгэйи, мин күөрчэх олус сөбүлүүбүн. Сахалыы саханы хаһар дороҕонуй? Алаадьы, кымыс, хаан, онтон эн? Мин сөбүлүүр аһым иэдьэгэй, сүөгэй, суорат. Онтон хаан сөбүлүүгүн дуу? Суох сөбүлээбэппин. Бүгүн оскуолаҕа суорат биэрдилэр. Суорат олус аһыы, күөрчэх ордук. Бүгүн оскуолаҕа биэрдигин дуо? Суох дьиэбэр барабын. Онтон эн? Оскуолаҕа биэрдигин? Дорогие телезрители, как вы уже помните, отрицательная форма глагола образуется с помощью слова «суох», в редком случае образуется с помощью аффикса «ма». Вы помните? Күндү көрөөччүлэр, эһиги номнуо билэн олорор буолуохтааххыт. Туохтуур буолбат халыыба суох диэн тыл көмөтүнэн биир эмит түгэҥҥэ ма сыһыарынан үөскүөн сөп. Өйдүүгүт дуо? А теперь наша Сандара покажет нам, как правильно перевести мини-диалоги. Добрый день, друзья! В предыдущем диалоге мы увидели, как две девушки разговаривают на тему якутские национальные блюда. Сегодня мы узнаем, как правильно переводить слова, которые учила Нюргуяна. Ийэм сарсыарда күөрчэх биэрдэ. Моя мама утром дала сливки. Үчүгэйиин, мин күөрчэҕи олус сөбүлүүбүн. Как хорошо, я очень люблю сливки. Сахалыы астан ханнык аһы ордороҕунуй? Какие якутские блюда ты предпочитаешь? Алаадьы, кымыс, хаан. Онтон эн? Оладьи, кумыс и якутскую кровяную колбасу. А ты? Мин сөбүлүүр аһым иэдьэгэй, сүөгэй, суорат. Мне очень нравится творог, сливки, кефир. Онтон хаан амсайбытын дуо? А ты пробовала якутскую кровяную колбасу? Суох сөбүлээбэппин, бүгүн остолобуойга суорат биэрдилэр. Нет, мне не нравится. Сегодня в столовой подавали кефир. Суорат олус аһыы, күөрчэх ордук. Кефир слишком кислый, сливки вкуснее. Бүгүн оскуолаҕа биэттигин дуо? Сегодня ты обедаешь в школе? Суох дьиэбэр барабын, онтон эн? Нет, я пойду домой, а ты? Оскуолаҕа биэттиибин. Я обедаю в школе. Итак, сегодня мы учили, как переводятся слова на тему «Якутские национальные блюда». До скорой встречи, друзья! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. А теперь я вам дам пять предложений. Эти предложения вы должны перевести на якутский язык. Хорошо? Үчүгэй. Үчүгэй. Бардыбыт. Дети утром встали рано. Отец мой тоже встал рано и пошел на работу. Отец мой тоже встал рано и пошел на работу. Он работает в совхозе. Он работает в совхозе. Сегодня в школу пришли врачи. Сегодня в школу Пришли врачи. Угу. Кто любит кумыс? Кто любит кумыс? Любит ли молоко этот ребенок? Любит ли молоко этот ребенок? Бу этиилэри сахалыы тылбаастыахтааххыт. Чэрэ саҕалаатыбыт. Оҕолор сарсыарда эрдэ турдулар. Аҕам эмиэ эрдэ туран үлэтигэр барбыта. Сөп. Кини совхозка үлэлиир. Сөп. Чэрэ Алеша саҕалаара. Бүгүн оскуолаҕа барыстар кэлбиттэрэ. Ким кымыһы сөбүлүүрүй? Сөп. Бу оҕо ууту сөбүлүүр дуо? Маладьыастар! Олус үчүгэйдик бу этиилэри тылбаастаатыгыт. Көрсүөххэ диэри оҕолор. Көрсүөххэ диэри. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Якутские национальные блюда», а также учили новые слова и повторили отрицательную форму глагола. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги саха төрүт аһа диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ саҥа тыллары уонна туохтуур буолбат халыыбын хатылаатыбыт. Саха тылын таптаан, үөрэтин, кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!